Roi utrai, ya ngoi utrai mtas ngi bingila abdi dan lang kum ngi bingni wan shieng ke jong pi ling ba ka program jong ka Portnet Gospel Media Ministries. Ka ketien ke jong oblay na gospel kat ko Marcus kala nong ka bakhan riu de kot bakhat san ka ong. Ula ong ru haki to let cha ka per thai baro ba tu yalap ya ka gospel haki briu baro. Kum joru na ka shitish kinong room ka baning kong kada khot ka bakhan riu ka ong namar ngam smo le ra nya ka gospel ukris na ba ka long ka bor ublay ya ka ban pin im ya away pa away ubanget ya ujiu ding kong pa ya greek ru hawa na kani ka channel ki jongi man kasngi ngi lap ya tien ka jong ublay ling ba ki morning messages ling ba ki praise and worship ling ba ki testimony ling ba ki short movies ling ba ki quiz ling ba ki discussion kum ta ter bat kum ju ru ni mentai ne paish ka wai pat ka benta kaban ya lap hiya ka gospel kata ka dei bangini discuss chipang ka film kaban mi thamai nganget ba phi baro play i haka YouTube haka Facebook kum juru hapo ka Instagram mo play i di official teaser kum juru play i ki poster bingla pen mi bat nganget phila long excited mo bun phi i play comment to fiong ila so long excited bun ma magim la up show in kwa pet kum ju mangaru ngam pat ji i ni ka film pan nga kwa shisha mo ngala kwa shisha la thrang ban i ni ka film Tia menta ka sngi ngi shong kum ni hang be pastor jingi I pastor Bante I belang director jong kan ka film kum juru I kikas I Sylvia I pastor Richard mat kum juru I Dan tia menta shi benta jong ka bangini lap I gospel kan long ka kenja interview mo bingi interview I pastor bin batai ngi khindiat phang kan ka film mat kum juru kini kikas sa kata ka jing ya lenti jong ki ban snai kan ka film tia klem de pen slam ya ka por ini ya let chi pastor mo Ibalong I director ngitip I pastor baro ngi thu I ngitip bilong inong yalap mo I pau kham taw ni ka jala ka jangi bon ki thu I bon ki ye I kum juru ngitip bilong I tai nong tho jing ruai ilong inong ruai ilong ru I nong tho kot bat mentally fit ba ilong ru I director ho ila direct shi bon ki film mo menchwa hari kani ka long ka ba compare ni ki tu ki film ki ba ju direct menchwa te pastor ni kwan kali phi mo thì cái ba pelong ye phi ba fin shim ke sen jam ban direct ye film kata ka dei be ka jingkhot ke jong blay ro manan kong mar ai kar teng ro ye ka jishkri ke jungi ka Portnet Gospel Media Ministries ka de ka media ministries ka bomot lengba ka media ngin pen snow te ye ka gospel te ha ka to ka por men shwaling ngem pat poi prakhat iru ngem poi kan ma hiru bang sami ka YouTube ne kum ne te men shwa tang ban penmi ngi perkhat bi nongkong sha dudarshan nang ta agdi ki por don saki local cable operators ki cable mo tatang katai but ha tu ka por dang ya ka CD te kumta ki CD shwai ka to ki don cassette ru te ke jing rwai ka ba ngapen mi nongkong ka dei lam ki cassette shwai ka to ban nongkong ka long bang juyo alat ban rai mo lang bagi parlok jonga gi khot inga ban rhyme to gi gospel song ki don shibon ma gi jingrai gospel ki ba gi album baper hadin nang topat na ingu u blay bu ailat ban permi da album la jong tadi nang to agi cassette ba gi CD yang to ka por gi jingrai I love you India nang ta gi tu li em ka yor ta ter gi tu gi jingrai ka bangi yo ban permi tadi ta ka jing anglot ka jingi ka long bing ta ban permi ya ka jingela leng ba ka media Tadi ta aingo ublay ba ngila don mata ko ba arfus nam makan ka kam bangi aingo ublay bangi dei ki pioneers ki bas dang neng kong ya ka jingela hanu he po megalia ka jingi lengba ka media hatu ka pol pa don social media pa don ka demi tang ka media tadi ta ngakan mau nong de kum no nyelap gospel kuno ban reach out iki brio pi kani ka jing pen pau ko jong blay vi ban pen kan mau ba ye pen kan mau biang kata ako wi ka sien ba ngadang pulih po kerala Hadi nanta idon wi pastor rang ba ikot ingas ta jeseng banda khot ingas ta jeseng kursi ka bahe baraka ta jeseng am de kran ngai sulet be ban let ban aten ta jeseng ban sulet jeseng gum to bagi ai ban song ngang to halor ta nang tu no lor kat badang biarwai le yu ngai su ibe ki brio ngai i ki brio am kum ki lang brot am ki bathia pang ki ba shitom ki ba jaing ki ba jklia ki barai kho bagi thia ki pang ki ut nang to baru blay ong nga kran ni kini kilang berat maksud kran kini kilang berat em kinang klan kini bor ki baca klia kinang ko ki barak ko kinang sengat kini ki batolot kila nang klannya padi ntakat nang kia kita kiwei kinang mi sedi kiwei pa kilang berat
Hadin nang ta kimi de kilom te kilang bro sibon ba. Badal tu kapor ani kanite kam desho ke jaseng tang ha balang. Mo tang ha balang presiden ke de jaseng sinat de jaseng kam desho kanite. Utrai ong kane ke dai da media da. Ong media kum non sedang ta media. Kalau don lupa ka don ya kata. Te ngasutu skim tu blame pen pause ke kerteng jong kan ka potnet nang tau pen kum no bangin ya trikam kum ta ter kayat. Badeng tangi don bagi jing angnut balang ba ka medium bangin ya lap Jesus Christ. Longgar blog jakat badan ke sub kat badan ke talent kat badan ke jing ai jong blay ke tangin panon kambet 100%. Badeng tangi stang menyalap ke gospel lang bagi jing ya lap jing ruai nang tas ski mo kiwan ki film. Ka film benengkong wisna ke dia usnam arajar katway. But lengba ka tu ka film lagi ngi ai ka tengka klem tengkai ka basa tu film ngi lai ka yat ba ka tu ka por. Leng bagi CD gitu ke por, ngi ju mau ngi la pelat ya ka, bat aku tu ke film ngam benai ruam, mau bang ngam bat jumlian ban direct, ngam jumlian balik lagi ngathoi ke script, ada yang ngakot gibrin apa kan, kameraman jungi di wana duduk na Mumbai, ban pelak ke kamera, tengah kum no play tricks bat gini ki light ki gini ke kamera yam, kum ni, okay ta. Tadi nanta ublay ai ngajing start ban kum no ban place kamera. Kum no balik direction, kum no balik. Tenak katai ke first film ngayo si bon bah ki experience te. Hoi asiu he itu ki breu. Tang ba ngasngau ba kata ke experience banga ngayo padam kadang tat te. Kadang tat. Tadi tas kis nang tu mah. Aingu you blay pat hakaji skri jengir kiwan ki aktor, ki actress, ki gang kiwan ki download number koi ki nong shot, ki nong ruai. Ta aingu you blay ba haga team ke jengi ngimnan kaman khot na bar. Hoi ka film menengkong mensyua tingi khot nagi church nang tu nomor ngimpat biang Henry hadu menta kani ka ba menta ngi klem khot ya ki brio menabar ngi tang na po ka jing skri ba ki kas ki don do komba sispan remote ki ba ni ka film sispan remote ta ka film ko la het ta ka de ka tai ngo yo blai bang yo ban splat ni ka film menta ba ka don sia ta ka jing angnut balang ba ni ka film bangini ish bon kimen sim ken phai sutra. Amen. Nantawat pastor ko aban shkeli ke ka last movie ba fi direct show ba fin shimeng ding sen jam dari ke ni karam. Ke ka last ngamadong Kadi ka short movie. Ke ka last but menno. Kadi ka short movie. But ka film ka ba khat du mengi direct ka dei ka por hadin ka lockdown ibalangkot itu short film. Yang bangil ai kerteng Hong King friend. Te hadin nang tu pat hagajing si syangi anglut ngaladon ke script hagajing sya sepang gajing rong no. Te gajing rong no pat kat barang mut ban tho ka change pete ka thma ka wan no ja lockdown ja em tu kalalang jerong ka script em te hadin nong apsya ngan sange sye ka ni. Tadi tau try ung tho sye ka ni thmai. Tadi tang tho sye ka ni ka script ka thmai mantai bangil ai kerteng garam. Mutaka last one ka de ka arajar puwe. Arjar fuwe ha tu ka Hong King friend. Ke ka ba inspire pat dia film ba pin sna pat dia ka film hadin kat no snem mental long hadin san snem. Inspiration tak ada nol kesini, rey dah don pisah dengan senang kesini. Tak ada kata, inspiration ka kan. minta tu mo pastor lah. Oh, kini li insya ngila ngalat thoi ni script na do aljar arfulai. Tekan tu ski. Ada nanti ngi shoot yang ni film ru, na do arjar arfsan, na do January ngi shoot mentala si snem steng. Tengi aingo iblay bahadin si snem steng kan mi hor. Sesuatu. Mutaka ni ka film la ka shimpor hado shisnem shiteng. Shisnem steng lai bahava. Nabaro ki film ka ngila kan ite nganget ngila le daga jingla ka jongi kat bala ingla sei ka bor ka but sei lut kat badan bagi aktor aktris jongi kila sei lut kat badan oh kabas pula. Pastor ngsko akali pila ban jai tang kendiat iplot mo. Kaplot ka long bet ka di ka ba ngiwan ra bet daga ba kenjado gadon pa ka kubor ka ba kraw ba iya ka ba dei ba kenjam sim kadi kata te kaplot ka long bet ba sepang karam ka ba ya lampat sa kata karam ka ba kenjam sim de kadi kata Ya pastor ngsko akali se pi de mo pi di plashu kani kam de ka first time ma pi ang ade ka sien ka ba bon sien thai la plat ya sau san sien ke ka jing ya pair mo pastor ya katiki bapi ak menshua bat menta
kapor mi pastor ong ro brang ka film ngar ong try ka win ki project ngasih mi kamta ma kadi kerja ang nur ji pastor be you should inspire ne I kentu be ngi I mean sim be ngi hare mo har kapoi kapor ba ngiru kamta namar ba ublay ko pensle gi ko pensle pastor hakasap katalan ka jingla ngastu ba don you ba ai san dan ba ai si talent de te hare karon si talent ngasngau hari kasan jadi pastor pe combine lang mo siya ay you try gadi kata be ngarang na perkat try ke normal baik kum tu hi ba shit long baik ila le sibun project sisa na ka ministry na bon baik project bat ka long jekerbu sibun ba mo bat ka banikong jongar gadi katuka sendungan le mo hari nang perkat try okay ka biggest try gadi katu mo yanga hari haba yo pada bercementa mo kum tahu tur mo Ila ju dan mo kata ka mo long ne ka jingwa ka jong pi ban long actor. ngam judan aktor po pertai tengah semua hara ba jam sim haki film haki movies ngam ju mundur hot ngakam parya ngakam long ayu mo haki group haki perlok hari haba long haka kamera bangan hiang ngam ju mundur perkat bangan long slur nang long lakloi te mangakam dan iti korno jenga bangam leran hendiat pada khamat jeng barok pada mo hapat ke group jenga haka circle jenga ngalong lai duit ba hari ngasutu pada mo haka jing yalam ji pastor pada ba ipin syangi kabdi ta ka film bar ngasutu haka di ka sendungan let bang yo ban simenta bang yo I ba kumno kibri sorok sankin ki itu yang amdi tang ba usuak no aktor hari ki ong ba kalong jikar khu sibur ba katu ka film kabdi ta tang jing ak hari ka pen yingi mo kata pada em ka pelong intrik yang mo ka pelong skun pada yang ka jong si menga em ba ka jing ak kamdi pengan suak hari ka di ka jing ra oh menjob mensim pada kata apa ka pelstrat dengan oh permission tang ipini kong kamju kumtu hi ko be hari kat perang ya ki nang pet mo kalong ka kelas jengka lawan itu siau ipi ho baro tekan batai hari mo yawan simenta hi pi pet kai ka ba utrai lo kerhu mo putrai la pensle mdi tang yaki nong ak hari ki nong tem ki director ki producer na pinong baro kinang sibenta mo ha anu bor hado habor ka bentai te pinkan lamsam be jam an utrai tu lara ka jikinte kamwan na mingi ni sep ngi ong tinju bling so thu komno bli pensle bor kuntiu ra em ani di sisa mo baling ba gani media But I pastor Richard I poyak film ru mar kimi ju isi wan onga pastor na ublay la jubab jing dua jonga onga kumlo pidwa yak onga kwa ikun jonga kin lo aktor nam sha aga por badang dan bertai kan oh le metayong ni aingo ublay bikidigi aktor jung tra oh men ju iru sar dan isi aklim chua tagale kata wat para jung iru kedon lang kibadan na po ji sikri jung ngim ju ab gini shongkai mto ngi don dan sang ale chal ale ak ndi ak ngi la siya okay Coba mo pi pastor ki realtor lagi actor ha I Sylvia pat dia kedi ka sin bening kong pi ne Kesin beningkong. dia ngas ko kendiat mo ngalan kali pastor ka role ka jong ga story te kadi jong bi ha na do bas dang do bakot kadi story jong te kumi pastor dan pat haga bentar jong sa I don ro I don bentar ga story ga jong baro ki don bi ga jinga sno te but I main character Sylvia kan ya ka bingila ai kerteng to ka film Jenny dia ka ngalaban shukli pi mo ka takajingya pair haka real life jong pi but dia ka character jong fi haka to ka movie Ka per shibun hina marba long bunsian ngi pat ya ling ba mo kat keto mo ka bangi ka film mo. Te ka per shibun ai ngu pat mo ya pastor umo ba ikot ya ngaru ngam tip hira por ba ikot me ong ban ak film tama ni film ong yo isukan kai no pastor te ngam tip mo te marha bunsian am long ba hoi ngala cha le skit te ngala cha le hi hapulo balong jingseng te rei kasket jong la jong ro em ngam jupet re ngam nur te ban pet ngale ra ngale jong te ka to kasin pat bi yong pastor em bang ba ngala adap to script te fin sa ang fi mo men karakter tengok ni no mak film tinga nga da poy ying bang alit pet ken ya ka itu kasket ngam no mo ngan poy ban long actress mo long ngam sula mudur mo ya kata te long kalong tai ka jing pen ku ngo hi long shulong na kalong i bang ka banang film
Ki film man shua langi payam am ni haban le ai de. Hab te di ai khmat ban jau mat ini am mentai ong yam hang tu in yam. Ong sangai la sangai ong yam biang yam bet. Hang tu. Kadang ong mentai yam ring la bet mentar. Shisha bet. Kam de artificial tears. Tadi ta ka film fini IBM begitu ki umat ndai ki bisu penjau de ki dei bet ki umat ki shisha. But ke apply kalau bahagian dubbing route yam bet shisha. Ong asu yam ka la yam shisha bet. Te kata ilong be into the character de. YP actor si ba pakat ya. Live try ba. Kadai kata. Terawi dah nak screen mau try bon yalam. Kadai kata. Try gigi bro. Kisi nei dan rumah kendiat kaya sona piru ka benta jong pi kadai ka. Ti ko meloi pastor mo kadai be story phang jong i. Sylvia ni ma pip shia dan benta lang kendiat dia. Mas ko atip kendiat mo ta ka role ka jong pi pan. Ningkong aingu try mo ya kaba I pastor ikot ingi mo ban don bentalem hakane ka film hajing sya bonong kata kajing kwa ne kajing mudur klem don rate gum kata para bai ikot pastor pat sungu pa kata ka bentama bat kuma pikli ya ka rule jonga mo ne character jonga ne film badi ta benta kum bai pastor ila keren ila ban do mene ba ka bangile ne ka ba benta ka bangi don hang tu ka ba ya deilang bat I Sylvia mo ikom haka film ya ba labu kerteng I Jenny but lada piru pikwa bentem ngan numbatai kene kapuan rei nganget pipin wan but pin pe kene film but pin sai but nganget kan long kacing kerku I piru but I angu pa try mo ba poy kene ka benta kam de te ba ngaru kumba I pastor la kelimo na I pastor Richard ba kumno pila judon ne kene benta imta long kum ngaru ngam don re kene ka long kata kajing kwa ne kajing angnu ne kajing trang mo but dan hira kata ka stop rute banlong ban keren ne but plus kata em long boleh ran bej ba ngai ngui try pat ka paling kong du em kani ka Bible school em kala hikai si bun ha but ngai je piru ki bope du pinwan ka Bible school si bun ki kan mi napi but kuma po bangi join Bible school moi pastor mong long iwan yong ba rakti na pise kanungut kita I bale ran yong in penja kanungut ki banang ban basi nang ban rai ban tem tapi nang rai ban tem ba phim don kata ka stop ru kanung ki baju rai mo ki bathroom singer ma te kum pastor yang philong tangum taru ngin sei kata ka stop na phi mo ngin penon kam be koi pukoi ka stop jung pi but hagne Bible school amde tam bang yo bangin pediang ye kata ka jihikai andre what ye kata ba kumno bangin keren ye kita ngiyo plus kata ru ki judon ki activities mo ba ni hab bangin late bangi ai kini ki handle si badon jaseng im tu bat ka pelongi bangin nang de bangin keren ni ki brio te bat kowe badon ka ba kham kerpang bayo nong tu kalong ba ki hikai kumno ban yang pat ban keren ni ktin jung blai bat de na kata ka bentahi pat ngiyo pat bangin dang ban keren im tu yo alat kawan ka tu ka jingslur mong bala trim ne bala long professional do kata hendai kasuan no ka tu ka jingslur iwan no hendet itu I confident ne jing nang de but hadirin jong kataru ngi judan pat so ki skit ye lemba ka Bible school bat lemba ka to ka skit ngi yo bangin ang mo ngi yo bangin penmi ita isap mo te angu try pat lemba ka jinskri mo ya ka ba try pat la pen I pastor mo pelong ka healing festival bat akan ka healing festival ngi I baidon kini ki program jong ki kitzo ban nget ba ki bonhi ki baju pe kata bat hangta ki julie ya ka skit ye ki jesen kana bat hangta I misrus ataru umdere ba Om bakwa te banlet imisrus mo iwan yong iju bangi judan be apo jinskri te sa bangi baju lek kum tu ba jinskri baki pastor te yong ong idon kini ki program jiseng kena tingi mo banyele kita ki skit e mo yong pi light pon em ban simben talem ta ka biang mes ma ya persang hi kar bala te la batai kata karakter em tamo po bale ladon bale ningkong ka story ke jong Joseph te hang tu ba ang ningkong kum Jacob hang tu tem kami keren kami ke subiang mai na marbun ba isu neriat ba imisrus ngisu ag ba po drone state sta su ya ba yarum tebre ya lambur pang ya sto la klet am sia lemu im tu ta hadien poi berle biang ke ju hi next year pat te ngi poi le biang tu te ngapoi character tu pat jong pharu te hoi I ka ba thoi imisrus hikai misrus re hang tu por ba agam ngej parte ba misrus dan la improvise la keren hi kat kum katu ke jing tho ba la misrus am bun poi ya ta la pen mi hi bin li di keren mi tu long ka biang ban
Re hapol ba poi benta ba kene ka film am ya ka ba nda khot pastor ngom oh to biang ngapai la jong rumah long mde busu sarang re pa ba pe tu ka skit sya balik apa pulu am oh ka biang hi kata kerkom keren emo kalong selong confident ada dala poi pastor am la ong pastor ong top star but kadon ko kasin rumah ya ka bangi don jeseng jong ka healing service im tu apo sengi wenes dia te ikot ken pastor mo ikot idon pastor dan tai ba ban ni pastor Feridan yang pastor yang ngayong don ngadon ban batai fi mong idon ban le ka we ka film menta te yang ka kadon ka rule jong pi kum ta am ta ba pi haban le ta ka rule te yang ko ba pin le ka ta yang ngatip pin la be ngo ta biang biang pastor ngaru ngasu biang hele jong kadon be ta confident ngong okay biang be ngalong po po heyen kum ta ngasong ngapit biangin gitu ki sikit beladak mah kum ningkong pat keren pat APH long mulu malam tu hadian poi balik sejong paruim tu la khambiang tengok lahi ngong la kham stu modern sikit du ki baju le jeseng semalam mah long astu la khambiang na biang main te balik pastor pat poi balik la biang ha persong tu dang su biang mar kini kwi te la ya haswa jong mah te ka rul jonga kham hadian te poi balik te pastor berkhoi ngiji tu bai pastor basyur komen basyur kia mo dalapoy hak tu kapo baring pada mender pastor ade director ila ay nga ka script am mangan puli am tengah bakla sinam yung mang pastor ban penken mau ta but hak tu po bai kran pada bem kran show kum pastor la kran bai kum director la klan lun nga tu mut kli diang Kata ka jing professional jing. ngamut ban kli diang am pastor kadi kum no katuka jengkeren ka dialog jongama umnut su rispang lakan kuma na pelaji sei bahkan mah tu katiek jongama kadon ka bentahan tu amba arlain lain-lain amba ngalaklet ta katu ka kumbal atho pastor mo ngalaklet ngamnut su even kliam te ngalak su keren ban angu pat you try mo ya ka ba kumno pa ngiu iya kane ko we padam om tang bi pastor ila ibatai bijia batai kane man ka po mo ba iya ya ka ban direct ik film da ban tho bat ke ka ba ile pa bi iya ka film am om de tang ba isu tenat ban tang na benta kane ka film hende ka thongi ke jung ining kong am ka de be ya ki minsim ki bokodo ta ban job om de re ba ban yo bon viewers apo bakin page ne ba video kan itu bai ine kam imdan da kum kata ka jing thumu hai ta koi be di kita ki minsim but habangi rungile kane ka film am kamdan da kawi kasian du am hai am bain chiong le mulu mala e kum ta mo ya kan mau ipat jongar dan mau story basuk ha batang kran tang argentin tang le e kata am fusian e ya syong but ngastu te nga ipat e kata te ka jinglong jing pastor bi ko ban le am ai ka ba ha ita but i pastor ju ong be kata ke e ka ba uble la u ai ngi no la ka khuing am u kham ai te ba mulu mala beli ngi chiong be men tau try ba shle am ta mo ba kata ka jinglong jing pastor pat am haba ngilej pat bor bang ya kendu pat long kumne kendu benta ben benta ka film ngiru long ngiyong majing kru ya ka ba o kadi kani ka kata ka e ka bangi di ban le try mo amde bon long malum malam tu ta but kulish bon of star ka ba pi ai ba benta ngi kani ka film Piong ya kata em ko ong may pastor le adun long perfect. Te ngayo sko ba ya ka kajing akajong Sylvia mo ba ong magadan ko ka pat ka ba pi haban thabi pastor aduh bata ka jing thap jo fi pi thap si sha mo Oh, ay kasmo ko mga thap sa kita mga kira kasawa. kana de kata hi tay ka mo ba i pagli ite kata ka passion ka jo pastor yin mo naman ta utray we habang ti ba ko ay ba janay nga ba piru pila ay ta ka ba janay ta ka ba ay ta ka jing thap bati kana Dan menang ak apa ning jengi sisa. Keren sisa am dan menang ak re. Hari haba iba pastor bi kwa ban isay nangi kato ka jing ak em. Hadu ngakan mau bangal nang thia tapi. Ong thia ta mo ka sin mangap chu thia yong. Nang thia ba chai kumni. Ti ong pastor sa thap mo. Ong pastor action, action. Rek mar kadan ni mo baro ngala man ong PP thu baro i pastor bante. Mo pada. Dan bi thu pada i ba bante sidang mengia. Apa yang grup jing sidang pada dan bi thu ya ita i ba bante pada i by direct ya kata ka film. Apa poy tu put pada em ngong fi dei ba ikwa ida seiru. Kadang ka sile ka banga hatak singem galong dizi bang galong tolat abon kam e mo. Sini seteh ha skriru. Ka ba long ba iba sudisha sutesha. Try ko masan kanta ngedi. Taisha hadu lari tha ka jang sin chumo. Bani perfect shot mo. Bani perfect shot. Hatu par ba tha le thinga su. Ngal ngomot try
Anak sini nak so banget sih kejitiar ko bajam ba aram ha. Best one thing ni. Ay ngoy try ken ba fikin mawa ka day hapo ka movie te. Okay. May reflex action ding. Kami dah beri action. Hai jenong bro. Em ngaruh ngalak kelim ngam tap shisha. Atau makan tap kan yang besar. Bilang serius hado kata hadin ba tap dah. Isyam saka phone jangan apa tap. Karena suka scene ko way ka ba. Ngong ban len thao kai ken dong ban shu ak ken ya ban len thao ta ka phone ha ka don ka scene ba ya dom ma. Tang ba ngong len thao em ka jom bi jom. Karena ke real tu harus sudah. Ini penjudan bersyuak ni. Tau try tu mo. Tau try. Bina ka ba Kamu best shisha tu. Ingat ba shisha mo kita ki kena kan i siya tau so te jong jing tre shitam. Kini ke ba kila ong mo kila ya so na shinto jong ki ba. Dai ma phi te pastor ba sei. Ya kata ka sap ke jong ki mo. Film shim Kini kila dah lupa ke sab tang sulong no ba kidang long ro de. Teleng ta bu try bat em open janai ki utrahi open refine ki em ba kami ke ba janai tam na ki. Teleng ta ong ifi kan ki sakri em dan lot. Tahu nunu buan hak potnat em mder busuan busulung lung pen pen to ki dan bi la ke jong ke sab ko bleu la de bu aki. Ta ken mo ngiru ngilengok mo long khampoi perkat mo ban ong ban poi ak film nei ngaru ngadi go hi ba le ran biet te man syang le ran biet ja tang balong kadan ya por shooting ru mangale ran tang balong ngamnut la ban ong tang ba nga astu haladim manga marui ngastu mangale ran tang balong dal abun brio le kum to ni ngam stu ngam sa jora tang balong so pri ka e ba i pastori ong le bi ka e mo ka ba bahas ai bi ka ba batam mo te shlong kum tai Shule la kale to long la ka biang ni. Kau ke environment ni. Ka surrounding jungi ka bi kata ba ka pastanat. Mo ba David, ka David ka jing it, ka jing long shipara, ka jing long kawai, jing long teli. Ka David kata bet. Ka ba pastanat ring ho le ran. Ngirim pati. Mo shu itu bangit yang ngalap itu. Aku jing don te, ke don ka jing skri, ka cat. Kum Sylvia e don skiwi pede ki. Mo ka jong ka ministry, ma ki ka jong ka helping ministry ka jong ki long. Ni shi tu shu kublai ro itran. Hari ketu ke environment pada ke pelongi pada mo. Haba itu pada ka film pada long kalong ketu ke jenglong sipara te kadon. Mo ban ke game tau try ai do baro. Oh no persusi do psep nombor. Don we ke shoot le hadu lai beji lai siteng mo nang idap. Ngi tu kasi ngetiak mo. Gimit ya. Kan no army lai miet ginu gi shoot bang ya shoot nomor ba gidi ban wara itu ding pna da lapoi ding pna tu umlong tu ding pna tangong itai bayarap balon akhir skri jongi hi ba ile chemistry amlong ne ding pna snab yang duai ma i lei wat ding itu ba i don kharna la jong tu ra ding snab itu ding pna siteng senya adina to marsda ong yang ile nak sna kar ji demiet ngi mi bele chaka location tingi apa idang bernget ma tu for but I know you blame oh best sngi ya ba ka da best ya ka tu ka scene Ye pastor long ka nementang ka film shay ki jaka ba phi let mo ban le kini ki yo kini shots ki jong phi ka ba phla ka ni ka film ka long em ki don ki jaka ya ka bangi la shoot em menta kim don shoot ki jaka pilan mudur kumno taken ka po sora ka ni ka jaka menta em ka bangi ngi shoot ka don tang tu ka por ba shoot mangi hindrai menta ki la pen pralut baro atau ka jaka mdan shoot itu ka beauty Agak senada ke school nak ikut ke jaka. Dah kuat balik shoot biang rumla. Keladu. Tang nam tani ke film. Kadang sekali ke yeng poro ke yeng ke berem. Te ke yeng jeng i along kimi arkimi jongahi. Sepo tenring setai. Te marsendap ni ke filming. Ilapan prano itu ke yeng ru. Te kali kata along dan arli ke jaka. Bang ida kuat shoot biang ringim yo shoot. Ni shoot sepo tenring. Ni shoot sepo mokanu. Ni shoot sepo Umir, ni shoot sport seorang, ni shoot asalong, ni shoot sport siang ston, sajan nong ston situ. Te kidon kijaka, apa boleh scenes ni shoot yang ni apa asalong. Play boy jaka hi, mutatang na ba shoot ika film rumah. Yang suka kali Oh gini sport Giant Hills tu. Yang suka kali gini ki actors mo ki cast. Dan changes ye vi haban le. Na bentana ka film dan ye haba simpen kala mo haka dor kadab ni haka Kadon Henry bagani ke surprise. Mo mlak ban itu bare kata. Oh mlak ban leak secret seperti.
Mau? Butang habat si abe ya gitu ka. Habab Di balik screening bet. Ngila po ikasngi nadu ka mau pra do kroi tri jong benai Julai. Pra ban wan ban pet mau kemitiki poster balapan pila wan ya pet ken. Tak apa hilang no. Ya ba hakin jaman siem berken. Kedan ni ke jing pen kelah. Namar ba ketika gospel movie. Mo ngatip ha pi sya ak handai ngi ibu di gospel movies la pet rumah ki bla long ki Hollywood gospel movies ngi iba ki aktor ti ki pai shawan ga jingkala ba mod ta kadaw ba ki ak ki ni ki movies ma ti pi ti fly kala ba mod lupa fly ti lupa Yesu dang da di show ma ka ba pen kala ye pi ha ba kan jaman siem na kan ni Pastor sid ong ngi am juklet kata ko ngeda. Shidi kai ngina dum shwa bagina body ni ra Bible le jong sid ong bai. Unong keren ubah tibet do Duita bayang halor khmat juga yet. Buat ubah keren khmat kayet la dau tau beriu kala pamut khmat kayet tau di bebeduk no keren. Tengi sungtu kata kan di kajing le ka jungi ru kam de ta kajing ak ka di kajing yalap ka jungi. Mo kam yalap tangi ki beriu re yangi shwa hiro. Man pen sungtu pen sempang tek teng ha kajing em ka jungi ngi klet no. Kum ki bangai kum kistan wat kum pastor ute. Beri bu Yesu mau haban kemau ya ka balang ka baning kong do ya ka kata kajing it ka jungu. Ya ka iba ula le Mereka kata kajing ini bangi dan mau pakai ke film kali kata kajing temu ben kan mau ya ebo try ula le kalau ding pernah ta jong ajong pite ya ta kajing suspa kajing mau kata dor ba kasnam ka ba ula pen slay nam ta jongi kata kajing sempat kajing mong kajing bu usya ya kajing i ba ula sanar ba tho mau kelung ni sidang tekan no pi jingi sidang kat ni hai jusu bo di tang tau budi pada stretch hadu kata ta ba kan sanar sendan hadu kan ni bat kan mau kata ka jingle kajing pakai ke film kali ketahui ke benta pada và mau cả bên cần mau ini ngomong nggak show tangkap show I mean see ini hari ka bên cần mau ini nak kesengi mau ka ibu try ulale kalau tak deng pernah beta karam bau beriu umla ban siu dep di jusu gak sih entah jungi mau kali kata ya apa bersetengah so kunjungi ke banyak mendan beta di pastor ko kli kidan mo ki challenges ki ba fi ya kendo habasnai kini ka film challenges kita ni kum gitar tambah aingo iblay gitar ni sinahi babon hi sinahi bet kidan gitar tiba melawan thiet na company sinahi Dai pastor sebut lights finish na di pastor tila benamo long kata ka sap ko jong itu hado ka draw fi bakala mene kendiat fi ong tang director nong thokot mo hari ngingi itu challenge pada ni di nong welding misteri rudai na plumber le light le rudai electrician rudai baro all in one ngi sidong 4GE nga aga jige mo ba shisha mdei be improvise mo ngamla pa ta kantin improvise kolong masu bujeli no te hari pastor mdei bujeli teng ka khampa ban ya ka ka tu ka ba lamut la thmu te menakani gitar bangasnahi kadai si pick up tamat senang dan ni film kisendok ki gitar ki wal ki stand ki man penyang light man penai baro sna we welding lo keren ke ba art put pastor isnahi ki keren movie keren bajrong kidan keren ki ba retro mo ki ba new prapot kidan ki keren ki ba jrong hado ani daerah habira songut kita ki keren ba simpor ro shikenta ban tang ba ensemble kita ki keren pastor isnahi kata pastor ublay ti shaw ye chai ki la shibon ka sap mo ban ngi shatia kata ka sap ka bau IPM thaple no isha kadai be shisha gawi di gitar ayo iblay na kata mo la khot ngita kan ngi media ministry ti imat de ta dau ai sap te ai ga gift ma ka anointing te namar la ublay ong la dam ai ni pat manu ban le mo tong sim la ka sim ai la ka ai ni buku apa terus itu kenal terus juga kai kesap ketelen terus juga kalau menteri juga kalau mencina oh sina kesna ya baru karem ada tiet tengah kata ngim dari eka ministry ke beruspa do kata ki challenges ki bon kali ki rumah begini shoot tuan ri aingo pat kidan ki para banget ki jongi kidan ki brio ki ba head do note ma ki ba kloi ban ai ki yeng ki jong ki sampai ke yang babas nang ta ki kali ki bangi yo ro long ki de ki babas sudah ya ke bangi yo but misu baik bangi dan ni ke jing tumu ke jing anut ban ai ya ke babas sam uble wan ra ki babas sudah dari pastor ketika kaddu ka jing ketika movie ke jerong ko bahas kenta Sao Paulo 3 minit
Sekitar 10 minit. Ajan arkan tahi. Dengan sekolah kali kayak apa pelong ki ban jie de kini te pastor ki kas. Shibun bhai labun ki lami kita ki baya ak mo. Kita ki skate. Kembali lagi orang kini ki short movies Henry balik kini. Kadang kalau mde bu jiet kum to fi mde ba jiet nga sha. Shua ban jiet tu ada duai. Tu try jiet na tu. Tadi kita ngolong i try ni minang ra tu try ni. Try menang ba itu. Senang ba. Senang ba itu, senang ba. Okey toh, barang metra. Tagalaw ngi kum ngaran nang yung nang ira ngaru. Tangi ide biki amateurs ni kita ki bamler rang no. Te para bamler tangi atrai. Ndrai habadon bat u baler am. Tagalaw penler kam ngi yangi. Beliau jie ki babiet mah. Pelerai ki start. Ada yang ni. Harung alingo akan bawa pastor kecil ngom. Kuno mo shibun mo pastor ila apan mi film mo shibun mo ki babet mo ban ake. Oni ngilete siya mo ngi padjumlian ni rete. Long katahi ka boy long ba pastor mo ila apan ko ila di mo ba idwai. Katahi ka boy ka chingalam ti jumlehi. Best way. Baru ki characters. Or vi she's ba andremer. Tagi main gini bon ki main characters kidan ka ka film kidan ka suspense kidan ka comedy kidan ka tragedy kidan lot te aingo baka hagi plot baru kidan gini tengah aingo you play ba why ni script kam nang tho change nang to kam nang iporo tagalang ngam le gerki te man tho wot shoot wot tabu syang to sport sya tang sepuli biang saat nang to tok saat nang to ai masalah hang tu tading ta ka silong la kalong artat bangi song lang komni teng ha bangi song lang ban i dialogue surte teng ya idea lang kini ru ai nok ta bastaro best chalo ini keren kumta tadang na tho am to teng keren kumta Long ka lut bon pastor habas nai ni film. lada ong bun tela bun hi tam ka silong no ba udi try ba pendap iki baro tadi kita dah kabar brief melak fi. Kanu ka jingle kadai ka baram hi, kanu ka jing persang kadai hi ka baram. Gospel kadai ba yo ai tang ba kalong ta ki tiar te bansna. Kadai ka baram dor sudah. Ta kadao ka jing pendap jisu jengi udi Jehovah Jara, pendap hi mo. Ajan lu jelut pisa ada tambah kawan kumno kalong kumno. Sedap la kadap sulong kalong. Subiang la kabiang. Bamdar ko ka sngir ban uat mamdon pisa. Kesubiang baik, ublay baik orang selai ke balasai, ngalatip mengatur ke balasai, tak tahu ngintip balasai shoot menun tip, terakhir tu kesini lah, penbiang. Mar kan ni ka production ka di nangkong kan uji su tu bawa pendap ini, kam dia bawa pendap di kibriu tu, hoi penan kam di kibriu, tang ba umin producer itu di jisu. Syua ingin penkut dia kini ka program ka jangi mo. Masuk ban yo asngong ka message na piway pini aish ki pat ba. Bentakan dia film keban release next month. Ngikwa ba film one page namar kani ka film la thau khnang nam ta chong fi. Kani ka film la thau khnang ba fin yo jingker khu ma fi. Tadei ta ngikwa ban pen mi kani ka film balang ba ka jingwan ka chong fi ni kershan yangi kum ka ministry ya ka bangin la ban pen mi pat sa ki wei de ki film kla don lupa ka script menta sa ka wei ya ka bangin sa shoot no hi stang ka tu kan ni por. But kadai kata ngi don kami ke jing kersan ke jong fi kam tami ke jing duai ki bokodor ke jong fi ya ka bangin la ban ra ini ke gospel ban penya ji ka seprang shwa ke jing wan tra jisu ba kata ke jing angnut ke jongi bang ngai ni sno lang ha ke jing angnut ke jong tra he wong kile thai ban yalap ke gospel sagi ben rio baro ba kata hi ke ka khobor rafiwan dari si film nang tang ban yalap gospel dari ka bafiwan ban snap ne banon page ba filman shagni ke film kalau ada isi bentah filap ke gospel, malah ke jingwan ke jongfi ke presence ke jongfi, kalau long lupa ke jingkerku, ya ke bah, mo filap long lupa ki nong yalap ya ke gospel. Kumbang ilayu imo ay kitaki comment si kabapi pila pa ba pila ong mo pila long excited adu kata tay kabapi kwa banyu ino ini film banget kata ke jing comment kata ke jing kwa ke jong pi kanum sakut tangah ke donut ke jong pi kini pinwan nu ya kaba pinsim bentai kaba pinpet ya kene ke film bat nganget lemba kene ke film pinlar banyalap gospel ru ya kiwei pan bat katarik ya kaba ngin yo pelong ya kene ke film kene nadu ka pratrik adu ka karwei trik jong benai Julai how news nam arjar apun rio.
Kapor pat pila banjir ma pi ka don South Li ha ka chisngi te kapor ka long kat wei baji men step ar baji men sngi bat san baji jan met pat hadu nyu khat san hi don South Shu ha ka chisngi te pila banjir ma pi kapor ka ba pila ma pi pila banjir kuble shibu. Ojuk let ru ya ka jaka pada kadi hati apo Susutham Auditorium Ken Sit Central Library pila wan shimenta ngina kermen ngina kemilanti mo kata baong pastor kajing snokti kajong pi marwai le 1000 ar 10000 mo dengi don lang le kat nuta binget bi kermen ba shibun kimin sim mo ba lingba kajing kersan pi yo ban job ken jigi hima kajong try ka bible kong ngidon ni ka bor ba kendi kan thet kita kimin sim ro jog ding ken po duklet ru pada tickets rumo pila ban yo offline dan online ru pila ban shim kata pila ban yo i kini number po screen kajong pi pila ban WhatsApp kini number lani pila ban shim ru te po office jangka potret kabran po apa nang teman nang krim nuduk ke por koi beji hadu ndri beji janmit nuduk ke sengi baar hadu ke siset jan ken tran ker khui pi Kami players ngau ni pastor bat kumjuru na kini ki cast mo bagi la bataya pi pangan ka film ro ko we bat kumjuru la bataya pi ka por bat kumjuru ya ka tarik ke bagian peni ya ka film ngaru nga so long kede da so kwa sha bakan wan ta sngi mo ngaru nga kwa ban pe ngam pa yu i na film la share sko da pi reta na ka jinga sko ro la peloy nga sha banga kwa ti kwa ban wan ta sngi bakan yo bakan pe ya ka film ngate bakan long ka jikir khu ya nga kaya ki flyers ngo bakalong ka jingkir khu ki ki baang ngatep ya nga badya phiri pi banwan pe phini amat sha ka jingkir khu ti shaban pen ko dikne program ngakar pa di pastor in pala yang ka jing duai Mangin dua yang ni kapor ba ublay un pen biang by kali efi un pen biang by tiket efi by bam ru pen biang mangi sekri ublay bor spa tani tanga tip la da film dan ru fin sa i ki kamba e ka ublay un le mara fidani ke ji anglo dam to try nai dei tangi ka ni ka film fin sa i ke jing em ke jong fir ublay pendap ya ka jingkir khu ka ba kordore aga ji em jo fi ke thiar jo fi ke dap ke chlai harap mana nyam jaga show ngau fi tenju yu blai gani ka film ka long kum kata ka bo blai ai la fi ba ben tenju yu try ro tadi ta wan la ka wan be wat ong am nan pisa wat ong ta fi ut bangat duk ni sepet om be gani try ai pisa nga bangan wan pe ni ka film the video nong kandong na video ro ka am nong fi try kupa jing ba beneng de berspa bangangai un pendap fi lembak ni ka film ngai fin i ka kamba ka jong blai kum no bo blai pendap kerpang yap even your poise long one snap in the film and pet in the film but fin your mat ri ke jingkar ko fi mi ta kan ke jaka se fin mi ran kat ke jingkar ko le kwa ban duai hang ni ke pon man ai fi baro trabe ni ke por dap le jisungu i me go try ma me de blay go try bola ai hangi ye kan ke jingla ago konrat ban pen mi ke ke film but mdei ba pen mi mangi ngi me pen mi me go try nam ta ke jingkar ko ki bo bon ki men sim but try nga tip abamla penmi ikan eka film ablay me deba mer ban penmi eka pisa ablay naga banta ki khon ki jome ko tra ki batrang ki besliang bakwa ban snap ikan eka khubor na ban eka film bangai ko tra men pendap iki jing don kam jigi bor khat men pendap iki jing kerdu jigi bor kar kum ka jing kan rispa ka jome tra how kresa ka buram e doa ngere kar khufi we baro baleng ba kan eka jing persngo ni kasngi utrai nang kar khui fi unang ai fi ka bor un ai fi ka jing la ma demo ai bor fi venio eka spa agi kti ki jong pi mangada duai ngada kar khui fi paling ba jong fi ru pinang la man pinya thu lang iki wei da bagi ru kinya wan lang ban ngap ni film duai ngada kar khui fi ni kasngi ta ka ba kar khu trai kar khui fi ba da ka ba penroi un penroi fi bladon ka jing pang ka jing stam bor jing crow jing te jing komru oh la fi trang shisha utrai pen khia ya fi ka ni kasngi baganam dan suka jing thot ki jing wit anga met ka phat ki jong pi na ka no ka benta la ki yo ka jvi anga no ka benta kan kut lut baro kita ki lingkor jong baman jong syaitan fin long ki ba light lo chisha bangangai fin yo isem talang ban pe ni ka film hagar teng jong jisu amen bar amen amen Kleshbon pastor Kleshbon i Sylvia i pastor Richard bar kum jori dan ni se ke do pa dia pi ka pratrik do khalwai trik u July 2000 pudrio bengin ya sakhi lang yang ka film